nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni February shata 14 ya, laban bat hpang 5 ya shani re. Jinghpaw shata maga da rum 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu hpawt ni na namsi ramma lamang hte, nawku hpung shiga, sara byin na mungga, dai a hpang yu ngwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 31 kaw na 37. Shi gaw dai masha hpe hkrai, shawa hpawng de gang nna zim ai shara de shaga la wu ai. Shi gaw dai wa a na lahkawng maga de shi a liyung shawn bang ya ai. Mayen mahtaw nna shi a shinglet hpe madit ya ai. Dai hpang shi lamu de mada yu nna, madai nhtawm dai wa hpe, Ehpehta ngu wu ai, lachyum gaw, hpaw wa u, ngu ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru ai shaloi e, na hpang ai wa, na bai na lu sai lam, na chye lu ga ai. Na hpang ai wa, na bai na lu sai lam, na chye lu ga ai. Madu Yesu, Galile nawng de du wa ai shaloi e, na lahpang nna ka n mai shaga ai masha langai wa hpe, Yesu kaw woi sa nna, shi a baw hta lata mara let shamai ya na matu hpyi nem mu ai. Shaloi e Yesu gaw dai wa hpe masha hpawng kaw na shaga la nhtawm, shi a lata hte na kata kaw bang dat ai. Bai shi a mayen hte dai wa a shinglet kaw kahtawk ya ai shaloi, dai machyi ai wa na bai na lu ai hte ga lu shaga mat lu nga ai. Anhte shinggyim masha shagu gaw mai kaja lam hpe ra ai ni chyu sha rai nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e, Madu Yesu gaw shi galaw ai namyit kumla ni, machyi masha ni hpe e shamai shatsai ya ai lam ni hpe kadai hpe n tsun na matu, ginhtim da nu ai. Rai timung, dai mauhpa lam ni hpe mu ai masha shagu a n-gup hta n tsun yang nan n nga lu ma ai. Shing rai, anhte yawng mung Madu Yesu a hpang hkan nang ai Hkristan ni zawn, tengman ai lam hta gwi gwi tsun, sakse hkam lu hkra shakut sa wa nga ga law. Ya matut nna, ramma lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manawm nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, lu ai hte hta myit dik chye ya ai, ngu ai ga baw hte seng nna kam garan ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, shinggyim masha ni a myit ra ai lam hpe i, nat pyi n dang hkan lu ai, nga ai ga malai nga ai hte maren, masha hkum ngau shagu gaw, lam shagu hta galoi mung, tinang lu ai hta sha, myit dik lam n nga ai. Dai majaw, lu ai hta grau lu hkra, awng dang ai hta grau grau awng dang wa lu hkra, nga nna myit hpe da ting let e, shakut shaja ai lam ni hkrai sha rai nga ai. Ndai zawn shakut chye ai myit masin gaw, grai kaja ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, awng dang ai lam a npawt mung shakut ai lam rai nga ai. Rai timung, tinang shakut nna hkam la lu ai lam hta, ndai gaw Karai Kasang ngai hpe jaw ai chyeju atsam hte lu la ai ngu myit dik myit pyaw let e, hkam la chye ra ai. Shaloi she myit pyaw lam lu na rai nga ai, ngu na shawng nnan ni n-gun jaw mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, masha lawp malawng gaw lam shagu hta myit dik ai lam n lu la ai. Hpa majaw nga yang, lu ai hta grau lu hkra nga, masha hpe e shingjawng let e shakut ai. Shi hta ngai grau lu, grau byin hkra nga nna shakut ai. Ndai zawn gade shakut timung, shi zawn n byin wa, shi hta grau n awng dang wa ai shaloi, myit n pyaw wa nna, tinang lu ai hta myit n dik chye ai. Dai majaw shakut ai shaloi, masha ni hpe hpaji yu la nna, shakut ai rai yang sha, kaja ai. Shanhte hpe yu la nna, Shanhte hta grau hkra ngu shingjawng ai myit hte shakut ai gaw n kaja ai re. Hpa majaw nga yang, masha hpe shingjawng ai myit hte shakut ai shaloi gaw, gade shakut ai rai timung, shi hpe n dep, shi hta grau n byin wa ai shaloi gaw, tinang hkum tinang myit kaji wa ai. Ngai gaw grai anya ai masha, manu n dan ai wa re, ngu nna hkap la chye wa ai. Myit n pyaw lam sha pru wa ai hpang jahtum, hpang mung n kam galaw ai, myit daw mat wa chye nga ai mung law law rai nga ai. Bai, tinang hta grau byin ai ni hpe, manawn wa ai, n ju ai myit ni rawng wa ai. Dai majaw, tinang hta grau chye, grau byin ai ni kaw na hpaji yu la let e, ngai ma shi zawn byin hkra, awng dang hkra ngu ai myit hte shakut chye ra ai. Shaloi she tsawra ai ramma ni a prat hta shakut nna lu la ai hta, hkap la lu nna, jet ai myit pyaw lam hpe lu la wa lu na teng sha rai nga ai re. Bai tsawra ai ramma kanau sha ni, Karai Kasang gaw masha langai hte langai hpe jaw tawn da ai shaman chyeju n bung hkat nga ai re. Dai majaw langai hte langai chye ningtawn awng dang ai lam ni mung n bung nga ai. Shi hta nga ai chyeju ngai hta n lu ai zawn, ngai hta lu ai shaman chyeju mahkra mung shi kaw n nga ai. Tinang hpe Karai Kasang jaw da ai shaman chyeju hpe tinang n dum n chye ai shaloi gaw, masha ni lu ai shaman chyeju hpe sha mu nna myit n pyaw ai, ga shadawn, manang wa, mahkawn grai chye hkawn, mahku nsen grai pyaw ai hpe e sha mu nna, tinang gaw shi zawn n byin ai majaw, shi byin ai hpe mu ai shaloi, tinang gaw myit n pyaw, myit kaji chye ai. Rai timung, Karai Kasang tinang hpe kadai hte n bung ai chyeju ni jaw da ai hpe galoi mung malap chye nga ga ai. Karai Kasang mung lu ai hta myit dik chye ra ai lam hpe e, Chyum laika ni hta e shadum da nga ai re. Dai majaw, tsawra ai ramma ni lu ai hpe myit n dik ai shaloi gaw, galoi mung myit pyaw lam n nga ai. Lu ai hta grau lu mayu ai. Sengke lu ai wa gaw mawdaw lu mayu ai. Wudek nta n lu shachyaw rawng ai wa mung, nta tsawm tsawm rai gap rawng mayu ai. Dai zawn, myit mada ai hku n byin wa ai shaloi gaw, tinang hta grau lu ai ni hpe sha yu nna, tinang a myit pyaw lam hpe shamat kau chye ga ai. Dai ten, tinang hta grau yak grau matsan ai ni pyi, myit n daw n hten ai sha shagu let e, pyaw pyaw lu ai hta myit dik nga ma ai hpe yu la nna n-gun la let e, sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai, ngu na, makam masham nli magazin hta laika ga sara Shagawng Zau ka shalat da hpe hti garan dat let ndai bat na ramma lamang hpe ndai kanaw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Wa Byen Francis hku nna, Madu Yesu gaw anhte a nhtoi hte hkye la Madu rai nga ai, ngu ai ga baw hte seng nna, lai wa sai laban shani na mungga hpe tsun ginlen ya na nngai. Wa Byen Francis kaw nna, Madu Yesu hpe nawku Htingnu hta ap ya ai lam hpe myit sumru yu let, ndai mabyin lam ni gaw, Madu Yesu gaw masha yawng a matu nhtoi hte hkye la Madu nan rai nga ai lam, anhte yawng hpe shadum ya nga ai. Bai, ndai mabyin lam gaw, Karai Kasang hte kaja wa hkrum lu na matu saw shaga nga ai lam yan mung rai nga ai hpe, Wa Byen Francis ja ja tsun shadum lai wa sai. Shing rai, Wa Byen Francis kaw nna, lai wa sai laban shani San Peter shawa ba hpawng kaba hta sa du nga ai kyu hpyi bu hkawm hpung masha ni hpe tsun ai hta, dai ni na Madu Yesu hpe nawku Htingnu hta ap ya ai poi nhtoi hte seng nna, myit sawn sumru yu na matu mung tsun shadum nga ai. San Luka a kabu gara shiga, daw kaba 2 daw kaji 22 kaw nna 24 hta tsun da ai gaw, Maria hte Yawsep yan gaw Yerusalem kaw nna nawku Htingnu de kasha alat rai nga ai ma Yesu hpe woi sa wa ai. Shing rai, ndai lam hpe lakap nna, Simeon hte Anna yan hpe tsun da ai. Jerusalem kaw ala nga ai, anhte a hkye la Madu, anhte hpe hkye la na Madu Yesu gaw ya e du nga sai ngu myihtoi ga tsun da ai hpe tsun lai wa ai. Madu Yesu gaw Karai Kasang a ga sadi tawn da ai hte maren, dai hpe jahpring shatsup na matu, anhte kaw du sa ai lam re ai hpe mung, anhte ni chye da nga ga ai. Karai Kasang gaw anhte ni a lapran hta nga nga ai. Shi gaw kaga shara kaw four walls hta nga nga ai n re sha, kaja wa, anhte masha ni a lapran hta masha langai hku nna sa du sa hkrung nga ai lam rai nga ai. Maria hte Yawsep, Simeon ni gaw Madu Yesu hpe nhtoi, hkye la Madu, nhtan shai kumla salvation, light and a sign of contradiction ngu ai myihtoi ga si masum hpe hkap madat mara ai lai wa ai rai nga ai. Shawng nnan e, Madu Yesu gaw hkye la ai Madu, salvation rai nga ai. Simeon kaw nna ndai ma hta mungkan ting hte seng ai hkye hkrang la ai lam gaw mu lu ai. Ndai tengman ai lam gaw Karai Kasang a n htup n wai ai tsawra myit hte sharawng awng ai ni yawng hte gaw, shi langai hta sha lata tawn da ai re lam ndau shana ai hpe mu chye lu ga ai. Lahkawng ngu na hta Madu Yesu gaw nhtoi, light, rai nga ai. Shi gaw dai ni du hkra anhte mungkan masha ni hkam sha nga ai mayak tsin-yam lam ni, n kaja ai lailen ni, si hkrung si htan re ai nsin lam mahkra hpe la kau ya ai nhtoi nan rai nga ai lam hpe, Wa Sara Byin kaw nna tsun dan lai wa sai rai nga ai. Hpang jahtum hku nna yu ga nga yang, Madu Yesu gaw nhtan shai ai kumla rai nga nna, a sign of contradiction, anhte shinggyim masha ni a sung dik ai sumla salum kata na tengman ai hpe maga mi hku shapraw ya ai wa mung rai nga ai. Shi a marang e anhte a labau hpe shadawn chyit na langai hku nna dawdan ya ai gaw, tsawra myit, love, rai nga ai. Madu Yesu gaw labau mahkra hte gasat gasa ai lam mahkra hpe shadawn chyit na ngu ai hte hpaw tsun dan ya nga ai. Dai zawn sha, anhte mungkan masha marai hkum shagu hpe dai hte maren rai nga ai. Dai shadawn chyit na criteria gaw tsawra myit, love. Masha kadai wa gaw tsawra myit nga ai, dai wa gaw hkrung nga nna, masha kadai wa gaw n chyu n dawng myit nga ai, dai wa gaw si mat na rai nga ai. Wa Sara Byin Francis kaw nna, shi a mungga ngut wa ai daw de, kamsham ai hpung masha ni hpe tinang a wenyi hte seng nna, myit mada ai lam hpe san jep yu na matu, ja ja n-gun jaw tsun shadum lai wa sai rai nga ai. Tinang a prat hta hpa hpe myit mada nga ai kun? Ngai grai rai nna myit mada nga ai gaw hpa baw kun? Karai Kasang a myi man hpe mu lu na matu, ngai kaja wa sharawng awng ai myit gaw i nga nga ai kun? Laklai ai anhte masha ni hpe hkye hkrang la ai shi a yaw shada ai lam hpe ngai la taw nga ai wa re kun? Hpang jahtum hku nna Wa Sara Byin kaw nna anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang hpang de sa ai lam hta nhtoi hte wan shanan hku karum shingtau ai hpe lu la na matu, Nu Maria gaw anhte yawng ja ja akyu hpyi nga na matu, saw shaga lai wa sai. Shing rai, ndai Wa Sara Byin a shawa hpawng misa hkungga hta gam garan ya ai n-gun jaw ai ndai mungga hpe Vatican News shiga magam dap kaw nna chye lu ai rai nga ai law. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shadang, Abadi shangwi shapyaw da ai, Karai Tsaw ai Dinghku ngu ai yungwi mahkawn hte, nu wa ni hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Nmuk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Dangma Bawkja gaw, myit dum nga ai, ngai nmuk hta jawng lung nga ai ten hta hkuhkau la lu sai, Alat Dangma Lubawng, Dangma Laja, Manang Jan Maran Bawkja, Saw Nam, Gaw Lu Hkawn Tawng ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, manang ni yawng du nga ai shara kaw n-gun awai hkap madat la lu u ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Kata Jau Ginwang Naba mare kaw shanu nga ai salang Joseph Jangma Htoi wa gaw, Mama Elizabeth Tan, Mama Nhkum Roi Ji, Mama Gaw Lu Pri, Mama Jangma Hkara, Mama Kaw Lum, Mama Hkam Sun, Mama Jangma Hkawn San ni, bai nna anhte Naba shara gaiwang tara hkaw shara lit hpe gun hpai lai wa sai. Sara ma kaba, Teresa Nhka Roi Ja, Sara Ndawng Prang Awng, shanhte ni du nga ai shara kaw e hkap madat la lu u ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat ai hkawng kumhpa. Dingsi Jau Aseng San Luka lana shara ninghtawng Hpalan mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten hta mungdan gaw n pyaw rai tinang a asak lawt lam a majaw, hprawng yen hkawm ra nga ai. Manmaw deng hkawng kaw na hkai jaraw dum nta masha ni hte, hkai hte abawk sara num Maran nhtoi san hte kanau ni yawng a ntsa, Madu Karai Wa bausin makawp maga ya nga u ga. Ngwipyaw hkam kaja ai hte, hkai yan mung asak galu, ngwipyaw hkam jang nga ai shaman chyeju hpe tut e lu la nga mu ga ngu, ngai kashu myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawng kumhpa. Tsawbung jau aseng Tsawbung mare kaw nga lai wa nna, ya loi je kaw shanu nga ai Rosin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta anhte Myanmar mungdan kata hta mayak mahkak hkrum sha nga ai hka hpyen, wan hpyen, nbung laru hpyen, mung masa a majaw ru yak jam jau hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni yawng hte hpe Madu Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya nga u ga. Dum nta n lu mat nna, nga greng gri hkawm nga ai, nga sha n lu, lu na sha na, bu na hpun na, yak hkak tawn nna, myit ru tsampu hkrum nga ai nu wa hpunau jinban yawng hpe Madu Karai Kasang lam woi madun ya u ga. Laksan akyu hpyi n-gun jaw dat ai mahkawng kumhpa. Rang kadung jau aseng, dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan hpan Madu Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai law. Shawng lam kaw du taw nga ai myu tsaw brang ni laksan hkap madat ba jahkoi lu u ga, galoi e mung myit n-gun atsam ja ja hte hkawm sa nga lu mu ga, shanhte shani shagu galaw ra ai mungdan hpe makawp maga ai lit magam ni hta mung, Karai Wa a chyeju hte galaw gun hpai awng dang tawt lai la lu mu ga matu, shani shagu akyu hpyi ya nga let, laksan n-gun jaw dat ai mahkawng kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Karai Tsaw Ai Dinghku ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Dinghku kata hta pyaw pyaw nga ai. kasha yawng, bawng ban hte hkrup sa dai, Hkristan dinghku rai. Kanu kawa, kashu kasha yawng, bawng ban hte hkrup sa dai, Hkristan dinghku rai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.